nono hamjakmani asuk ta saya angkhana nono ane ochikon chabba khana nono romani asuk ta saliana ane langmani shaiphano nono hamjak tong bele tangi ni gisapana bujia angkha hino au desa hamjak hengke tam khainai ane ochikon chabba kha kostano ungma tongsinai ta sorry nono angbo khaba hamjakmani bagge nono ane langmani shaiphano hamjakmani bagge nono ang asuk no sanai nungje jaga tongo kaham khushi kheno ma tongthung abono nini bagge ani shurimo inke vibe song tini video bahai kha narok khana tok jakan ke kisa like khaji share khaji te subscribe khaji ke tangai tongkhe te saya tongkhe nagar di asuk no hambai